Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin, amasa in anga jing u, thilha thusim, Mun Gimnei kiti, sopi James Kipgen in ahin sut chu, kahin sim kit ding ahi jeh in, abul a pat achaina chan, ana ngailha din temna kahin nei e. Ahile thusim chu ana pan tau hite. Genthei hahsat thoh pumin, themjilna muna exam kahin bol un ahile, kei le kaloi ho jong class 12 exam chu kahin chai tauvin, nom kasa lheh un, keiho jong exam i pass u le, golnop toh komin, mun nom tah khat in, kihuilha toh komin, neh ding jong kipoh u hitin, an jong kihon ute kakitiuvin ahi. Chomkhat jouvin, exam result jong ahung doh pai tan, keihon jong result chu kakivet un ahile, kabon un kapass soh kei chun, kakipah lheh uvin ahi. Kaloi ho khat chun, history a 65 amun, ahile aman jong, kakoma toupan, eicopy sah lou jeh a, hijat bou kamu ahi. Koi hi kei hen lang, kivo le kalung he tin aphun tan ahi. Keiho jong, kabon uva, first division a kahung u toh kilhonin, kana kihouna bangun, mun nom khat hol a, hilai muna chu, gakihuilhah ding katiuvin ahi. Hichun keihon jong, mun nom ding chu, kahet lou jeh un, mi kadong un, abang le Google hon kahol jiuvin, ahile, anahna in, ni thum jouvin, mun nom tah khat, mol chunga um khat, kaloipan ahin mu tan. Keiho jong eivetsah uvin ahile, amun chu nom kasa mama jeng uvin ahi. Hichun, ken jong, bhai anom e, hoiya um ham katin, ken jong alim chu kavet ahile, kahet khahna mun toh kilouvin ahi. Aman jong, bhai, kolsang umna langa kona khu, kiheisuh ding ahi atin, ken jong kolsang chu, kapute khu langa um ahi jeh chun, amun chu kahin hetan ahi. Hichun ken jong, bhai hilai mun tilou, mun dang umlou hitam katin ahile, kaloi hon jong, min genthei tah hin hol a, thukhel ji hih o anti phat un, kei jong kakiphal louvin, ima kasei tapon ahi. Ahile, thusim iban jom masang un, mun nom thusim umdan chu, themkhat nasei ute. Phat masa jep lai chun, hilai mun nom kitina muna chun, mi themkhat hi picnic bol din, aga kalsong un ahile, amun aga lhung tauvin. Hichun amahon jong, amun chu nop asah jeh u chun, aga vah lele un ahile, nungah khat le chapang kum 13 ho khat hi, chekoh hol a ahung lhun chu, amu tauvin ahile, pasal hon jong, amu mu u chun, nungah nu chu, hoi asa lheh un. Hichun amahon jong, aga che nai un, neo ipi hol nahi lhon ham atiuvin ahile, amanun jong, e u, kanao toh chekoh hol a, kahung lhun u ahi atin, amahon jong, alhim lhah un. Hung lhun in, nachekoh lhon chu, keihon mantam tah in kichoh nauvinge atiuvin, akou tauvin ahi. Hichun, amani jong, alal lhon toh ahile, apha e ati lhon in, amahon nung chu ajui lhon tan ahi. Ahile, amahon jong, mun khat a, aga lhun phat un, numeinu chu kichepna anei un, hitia kichepna anei jou chun, numeinu le chapangpa chu, ana that un, mun khat in ana vui tauvin ahi. Amani hitia kibol jouva kipat chun, hiche mun nom a, kihuilha dinga ache jousen, lam kimato set atoh jiuvin. Chule, nungah nu le chapangpa lhadam chun, miho chu asugenthei ji lheh lhon in ahi. Tun thusim chu banjom kit leu hen. Ahile, ken jong, kaloi ho koma, athusim umdan le, koima aga lhun thei ji lou dan chu, kaseipeh kigot le, amaho chu, hilai muna che ding thanop val jeh u chun, kavet ahile, ga kisei kit le, anjou le, hung lunghang unte katin, amaho kihouna a chun, kajao jo tan ahi. Hichun, keihon jong, lampi umdan chu, kakhol un ahile, mun nom kitina pha ding kon chan chun, gari lhung ahi jeh chun, kaloi ho jong athao nom lheh jeng un ahi. Hiti chun, phal le nikho kakitem uvin ahile, anikho ahung lhung in, kapot cheh u kakigon un, car khat in kakiheng tauvin ahi. Mi nga kahiuvin, kaloi mi thum chu anungin atouvin. Kei chu alampi he kahi jeh chun, driver pa koma katou tan ahi. Ken jong kaloi ho komin, kapute in in kinga pau hitin, an honna ding bubel kilah pau hite katin. Amahon jong, henge, che pau tin, akivat van ho chu, kilah pau hite atiuvin, keiho jong, kache tauvin ahi. Ahile, hiti chun, kache tauvin ahile, gari nunga tou kaloi ho chun, la akilhah chu thet un, la asauvin, nompen aum tauvin, kei chu atompeh in kalung achuti kim tan ahi. Hitichun kache che ule phat chomkhat jouvin keiho jong kapute kho chu kagalhung tauvin, keiho jong kakum lhauvin kapute in kagalut tauvin ahi. Hichun ken jong, He pu, kaga tin ahile, kapun jong ahung houvin, Koi nahi ham, atin ahung doh le, kei kahi phat chun, He kati tupa, kilom mong tah in nahungin, atin, hung toh uvin ati tan ahi. Hichun kapu in jong, Tupa, hoiya che ding nahiu ham, ipi bol dinga nahung u ham, atin, ken jong kachena diu mun chu kasei tan ahile, aman jong, Tupa, nagel thei ding ule che da kom uvin, anti tan ahi. Hichun kaloi hon jong lungphamo thim tah in, Ipi dinga ong he pu, ipi ti ham, atin ahile, kapun kaloi ho lungphatmo chu ahet jeh chun, akiphalam in, Boi, amun chu agamlha val in nachol bep diu ahi, atin, thu chu a-im tan ahi. Hichun kaloi hon jong, He pu, keiho hi naosen jong kihi talouva, gakilhung nante, atiuvin ahi. Hitia asei phat un, Ale tute ho, nagache u jongle ham le pao kicheh thei un, atin ahi. Hichun ken jong, Ale he pu, keiho jong nisa lhum kah in galhun ding go vinge, katin, ken jong bubel mebel ding chu kakithum tan ahile, kapun jong eiphalpeh tan ahi. Hichun keiho jong kakipat un, kache ngai bang un, gari in katoudoh un, kache kit tauvin ahi. Gam ho chu anom lheh jengin ahile, anunga tou kaloi ho chun, Bahai, hilai hin chomkhat kinga pau hite, amun hi anop val e, atin. Ken jong, Bahai, khojin kah in gamla hi peldoh kigo hite, katin ahile, amahon jong, Chu nang jong hi kichehsah hen hon hih in, napu toh nahung kilou jeh e, antiuvin ahile, kaloipa jong ahung lunghangin, Ipi dia hitia chu nasei u ham? Iloipau hin agam he le amun he ahin, aman lampi phatlou jeh a anomlou lai hi, khovah sunga khel ding ati hinte, moh lunghan han hih un, tin ahin phoh tan ahi. Hichun amahon jong minute khat le ni bou kinga pau hite ati jing phat un, kaloipa jong achim behseh in anga tan ahi. Amaho jong akum lhauvin, nomtah in hilai mun a chun achuti um tauvin ahile, pungkah khat lang chu ahung hi phat in, ken jong, Bai, che taute, igei tauve, khovah kah ilhun diu ham kiti a, tua hi ikhojin diu dan hitai, katin ahile, kaloipan jong gari ahin start ahile, adang ho jong ahung lut gam tauvin ahi. Hichun keiho jong gampi khat hi kahin pha tauvin ahile, hiche gamla a chun thingphung ho jong alen thei jin, chule gamla jong chu athim hui hui jengin kichat aum lheh in ahi. Hitia hilai mun chu kahin ho pet lai tah un, kaloi pasal khat chun hitin ahin seiyin, Hilai mun a chun thilha ana um hen lang, kikimat hen lang, kikipohsah le pha ding, antin, ken jong, Bai, nakam kihup in, katin, imacha kasei tapon ahi. Hitichun keiho jong kahung tauvin ahile, minute 3 jouvin gamla tah chun gari ahung thi tan. Kaloipan jong gari chu astart kit in ahile, akai jou tapon ahi. Hichun keiho jong kaga kum un ahile, gari jong ahung kai jin in, hichun kale kaldoh un, kahung kipat kit tauvin ahile, phat chomkhat kahung jouvun, ka gari u tyre chu ahung thep tan. Hichun keiho jong aban chebe na thei hitalou jeh chun, gari hi hitin koi utin, mi thum na kal masa uvin lang, mi ni kile utin, kapute kho a chun gari kangkhel gahol inge, katin ahile, kaloi ho jong anom pouvin, ihung kumlhah teng leu kahol naute, lampi kihelouva nang napotdoh le iti kagalhun diu ham, atiuvin ahi. Hichun kaloipan jong, Ahijongle bai, ihung kile lang teng leu bol thei thei bol tau hite, tin keiho jong kabot u kakilah doh un, kengin kache tauvin ahi. Hitichun keiho jong kengin kahung hung un ahile, amun chu agimnei cheh chen, kichat aum cheh chen, ahin kaloi ho thanop hasan chun kache che un ahile, phat chomkhat chu hin kalal lheh jeng uvin, hichun mun khat a hin kakinga tauvin ahile, kakingah lai tah un, kaloi khat hin, Loite ho, hilanga numeinu khu namu lou ham? Khojin ding kona tuchana gamla um nalai e, tin keihon jong kaga ve uvin ahile, koimacha kamu pouvin ahi. Kaloi khat chun, Nama don don sei hih in, hilaiya tutah a koi chanu hung ding ham? ngol penpen hin atin adai tan ahi. Kei chun ken jong kaloipa thusei chu kagel in ahile, kahin gingmo pan tan. Kakicha thim lheh in ahi. Kei chun ken jong kipan kit taute, kho jong hung thim tai katin, kakal pan kit tauvin ahi. Hitichun kahung kipat kit un, lampi kahin jot kit tauvin ahile, lam kahin jot laitah un, numei khat o le pasal chapang khat o kajauvin, akihou hun chu, He u, langa hin hung o atam e, hoi jong ahoi thei, ati hun in, akihou hun ogin chu kaja tauvin ahile, keihon jong kakiveto un, thipchen in mi ni kihouna lang chu kave tauvin ahi. Abang le numeinu chu ahung nuijin, abang le ahung kapjin, hichun ken jong thil umdan chu kavet le, kana jahsa numei khat le chapang khat kitha thu chu kahin geldoh tan ahile, lhadam ahi ding chu kahin gingmo tan ahi. Hichun ken jong amani thu chu sei ding kati le, kakam kisip bangin aumin, kapaodoh jou tapon ahi. Hichun kaloi hon jong torch a chun mi o kijahna lang chu akhoh uvin, kanung lang jong chu akhoh u le, kakam u kisip tabanga um chu aphatan ahi. Hichun keiho jong kicha tah le kino thim tah in kache tauvin ahile, amasapen a che kaloi khat u chu kamasang laitah chun ahung lhu tan. Hichun ken jong, Bahai, i nati ham, nalal ham katin ahile, amapan jong akhut jungin gamlah lang chu akoh in akithing pan tan ahi. Hichun keihon jong bol ding kahet lou jeh u chun gamlah lang chu kakho lele tauvin ahile, numei khat le pasal chapang khat kavel uva alhai lele hun chu kamu tauvin ahile, keiho jong kakicha behseh un, akap loi jong kaum tauvin ahi. Khatvei le numeinu chu ahung kapjin, mol langa chun akap toujin, abang le ahung nuijin, hitichun kinga louvin aum tan ahi. Chapangpa jong kavel u chun hampa ho chu ahung phit lelen, abang le lungdong tah in eihin vejiuvin. Ahile keiho jong chapangpa chu kaveuvin ahile, adip ma chem akiphut in, amai jong chu apom le lut in adup lha jengin ahi. Phat chomkhat jouvin kaloipa lhupa chu akenga kimana akikai dan chun ahung kikai in, gamlah langa chun akikai mang jing tan. Hichun keihon jong kicha pumpum in kaloipa kikai mangna lang chu kadal tho tauvin ahile, kakiholmo tauvin, kakikouto u chu kakijahpeh un, ahinla kakidal to u le kakimu thei ji pouvin ahi. Abang le kaloipau kah ogin chu kaja jiuvin, abang le ahung peng jin, Loite ho, ipi dia neipel lele u ham, neihung puidoh loi jun, eitha hun pai ding hitai tin, akap in apeng jahjah jengin ahi. Hichun kei jong kalung ahang toh in, keihon ipi suhkhel bolkhel kanei uva, hitia hi neisuhgenthei u ham tin kakisen jah tan ahile, thilhanu chu sambah hen hun chun kei lang ahin del in, eihin pai chu lam thum lang kaleng tan ahi. Kei jong kadingdoh paijin, thilhanu lang chu kaven ahile, thilhanu chu ahung lhai chu kamu kit in, thingphung ho chu ahung kiling jahjah in, hui hattah hung nung bang hun, kei lang chu ahin jon in, hichun ken jong kapun eipeh meisel chu kadei in kadom sangin, lou vom toh kihal lou khat chu kaladoh in, kakam in kamom in, thilhanu lang tah chu kaphi tan ahile, thilhanu chu kakom in akiseh in, amang in, ageina kahe tapon ahi. Hichun keiho jong kahung kikou khom un, mun khat a chun kahung kisukim un, kaloipau chu kakou un ahile, aman jong gamlha thim tah in, hung loi un, athi ding kahitai ahin tin, keihon jong aganna thei pen in kaloipau umna lang chu kadal tauvin ahi. Hichun kavet u le kaloipau jong thing chunga ana kikhai in, athi jong ana va chut chut in ahi. Keihon jong kaloi lhauvin, apo thei thei in kahin pouvin, choi chu kahin jui jui uvin ahile, lampi chu kahung sohdoh tauvin ahi. Kapu in jong kaloiho umchan chu avet le, hitia toset kato diu chu ahet jeh a chu, aguh a lou eina peh in, chule itiham khat na toset kanei khah u le, mun ong lai khat na mei kati kut uva ahile, kamei ti u chu ahin mu teng leu, eihin dal diuva eina vailhah chu kahin geldoh in, ken jong kalou pu chu kaloiho kakinosah in, ken jong kakinon. Hijou chun kaloiho kadalhan, mun asang ding chule mun jouse a ga kimuna ding mun khat kaga hol tan ahile, mun khat chu kol ahin, kol a kona chu kapute kho chu akimu thei jin, hijeh chun ken jong laitah chun mei ha tin katih tan, akouna thei dingin thing tampi kahin tih in, kaloi ho umna lang chu kahin del kit tan ahi. Kaloi ho kom kalhun chun, kavet le lou namse kakinu u chu ana pachom kei pouvin, ima jong ati tapouvin ahi. Hichun keihon jong hilai kaumnau mun a chun kapu te ho chu kangah tauvin ahile, phat chomkhat jouvin ahung lhung uvin, gal a konin tupa tin eihin kouvin, ken jong kajah chun kaven ahile, meisel ahin kichoi loi, torch light ahin kidet loi kamu phat in, kapu ho ahi ding chu kagingmo tan, ken jong ka torch chu kagah vah in, amaho lang kagah khoh le chomkhat jouvin kapu le loi ho jong chun ahung lhung un, an neh ding jong ahin pohpeh uvin, kaloipa chu kho helou ahi jeh chun ama chu asasa un. Hichun keihon jong kagilkel jeh u chun an ahin poh u chu kane uvin, kaneh jouvun kapu te in langa chun kahung kile tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin kapu te kho chu kahung lhung uvin, kho jong ahung vah tan, kalal val jeh u chun amun mun in kakichol tauvin ahile, nilhah lang tah in kahung thouvin ahile, kaloipa khat chu ati chung chu akoh jengin, apum a chun apol chet chut jengin, thou jou louvin, kho helouvin alum dan tan ahi. Chun abana kei jong kahung tho chun, thilha nun eipai chu kathoh lal in kaphot chet chut jengin ahi. Hichun kei jong kakisutheng in, kagah vadoh le khosunga gollhang hon kaloipa gari chu leitol a ana sem un, kei jong kaga chen ahile, U James, nahung tho hitam eitiuvin, ken jong, henge kahung kitho bep me katin ahile, amahon jong, iti nahung kipat uva, hitia chu toset nahin toh u ham atiuvin, ken jong thil umdan chu kasei tan ahile, amahon jong, gari nadalhahna mun uva chun ponse tel deh duh jong aumin, gari kang chu athep deh jengin ana um e atiuvin ahi. Aumdan chu gari ahung sena chun in lang ana kile uleng toset katoh lou diu ahi. Ajeh chu thilha tenin jong keiho kache diu chu ajah da hon dan ahin, hijeh a chu kagari u chu eisuhsetpeh uva, eikhampeh u dan ahi. Chutah le kaloipan gamla a numei khat amu jong chu, keihon thilpha katoh lou diu avetsahna le thilha nun warning eipeh joh u ana hi dan ahi. Ahin keihon kana het lou vang uva, thilha teni chun kagenthei diu chu adei hon lou ahi. Ahile keiho jong hiti chun kajan geh kit un, ajing langin kaloipau jong hung damdoh in, in langa din kaloi ho chu kasol masan, kei chu kapu te in in kaum dan tan ahi. Ajing nikho hung hi phat in, ken jong kapu komin, He pu, jan lhah masa a kathiltona mun u chu gave u te katin ahile, aman jong lou ahin kongin, pasal thum toh keini chu amun ve ding chun kaga che tauvin ahile, sun langin kaga lhung uvin, amun chu akichoi sinin anom lheh jengin ahi. Hiti chun keihon jong amun chu kavah lele un, kave lele un ahile, mun khat na chun songlhuh ni akisih in, thing cross leikhan aneh ni akitun chu kamun. Hichun kapun, hilai mun khu ahi e, chapang teni kithana kivuina chu atin ahi. Chomkhat kaum jouvun, keiho jong kahung suh un, nilhah a kathiltona ho chu kahin vepa un ahile, thilha tenin kaloipau akaina mun hon chu anamlha jengin, gimnei lheh jengin ahi. Thilha nun eipai jouva thingphung ho abohna ho chu kaveuvin ahile, thingphung ho chu gakol khamset deh chan ahin, alen thei lheh jengin ahi. Hinla vangphatpi a ima kati lou chu kagel le kalung adong lheh in ahi. Chuban le kaloipau kikhaina thingphung jong chu thi neo neo amat kheh nalai jin ahi. Kapu in jong amun ho chu aven, hitin ahin seitai, nangho hi nalam jot pet uva hi thusei amani ngaima ding nasei khau hinte, amasa kisumo ana umin hiti lom lomin aum khapoi ahin tin. Hichun ken jong kaloi khat thusei, tuhin thilha kimu henlang, kikimat henlang, kikipohsah le kati e ati chu kahin geldoh tan. Ken jong kapu komin kasei tan ahi. Kapun jong, naga che u jong phakhop setna, hitia chu napao kit uva, nathi gamlou u chu navang u apha e atin. Hichun keiho jong chomkhat jouvin kahung kile tauvin ahi. Ahile hichan hin thusim chu akichai tan. Hiche thusim hin chun sopi James Kipgen chunga kipa thu kahin phong e. Aban lang le Kuki Rambo Origin kiti kei le James in kahin sut chu ihin ngaikhom kit diu hijeh in, like, share le subscribe bol pumin. ana ngah jing ute.